Үтүө күнүнэн Ньурба улууһун олохтоохторо вакцина туһунан кылгастык сырдатыы оҥороору гынабын. Уопсайа бу Российскай Федерацияҕа икки туох баар этаптарын ааспыт вакциналар туттулла тураллар. Сүрүннээн бу биһиэхэ Саха сиригэр кэлэр вакциналар бастатан туран Гамковид-Вак кэлбитэ уонна Эпивак корона диэн кэлбиттэрэ. Билигин хас биирдии оройуоннарга барытыгар итинник ааттаах вакциналар тарҕанан кэлэн тураллар. Бу вакцинаны ким сүрүннээн бастакы бу группа риска ылыахтаах диир буоллаххытына, бастатан туран алтын түнүһэ хаастаах дьоннор ылыахтаахтар, хроническай ыарыылаах дьоннор ылыахтаахтар уонна бу образовательнай, социальнай сфераларга үлэлиир, торговляҕа үлэлиир үлэһиттэр бастатан туран ылыахтаахтар ити вакцинаны элбэх нэһилиэнньэни кытта үлэлэһэр дьоннор. Элбэх боппуруос киирээччи бу хайдах противопоказаниелара туох буолар иһин диэн ыйытар буоллахына противопоказаниелар диэн аһара элбэҕэ суох сүрүннээн ыалдьа например киһи ыалдьа сылдьар буолан буоллаҕына любой острый период инфекционный инфекционный да ыарыы буоллаҕына ылыа суохтаах үтүөрэн баран 2-4 нэдиэлэ кэнниттэн биирдэ ылар хроническай ыарыылара обостряйся буолбут буоллахтарына ылыа суохтаахтар үтүөрэн баран эмиэ бүтүн курдук 2-4 нэдиэлэ буолан буолаллар беременный дьоннор ылбаттар оҕолор уонаҕас уһаттаастара дылһаастаах оҕолор ылбаттар онкологическай ыарыылаах дьоннор ылбаттар. Тоҕо кинилэр ылбаттар дии буоллахха пока просто испытаниелара ааһа илик. Онно эмиэ испытание оҥорулла сылдьар. Ол иһин ол кэнниттэн биллэриэхтэрэ. Алтынтан үөһэ аастаах дьоннор бу бары ылыахтарын сөп. Алтын биэстэн үөһэ аастаах дьоннор бары ылаллар. Обязательно кинилэргэ анаммыттар бу икки вакцина иккиэннэрэ. Бу вакцинаны икки хардыынан ылаллар. Бастаан ылан бастакы компонент ылан бараннар 21 күн буолан баран иккис компонент ылаллар. Ол кэнниттэн 21 күнүнэн биирдэ полная иммунизация ааспыт курдук буолла. Иккиэн бу эпивак даҕаны, гамковидвак даҕаны оннук же иккиэн биир тэҥ туохтаахтар периодтардаахтар между первой и второй вакциной. Разницаларын этэр буоллахха бу туохтан турар, хайдах тутулуктаах, хайдах компоненнардаах вакциналары диир буоллахытына бу Спутник V, Гамковид Вак буоллаҕына бу аденовируснай платформаҕа оҥоһуллубут вакцина, ол аата аденовирус ылан баран онно компонент бу коронавирус частицатын именно бу шип белок S диэн компоненын эрэ угаллар ол аденовируска уонна ол тугу компонены киһиэхэ ну прививка курдук биэрэллэр сөп онтон эпивак корона бу синтетическая вакцина белок эмиэ белоктартан турар ол белоктары бу дьоннорго ол белоктарбыт коронавирус туохтара буолаллар эмиэ белок С диэн олору биэрэллэр дьоннорго разницата бу бары дьоннор ыйыталлар например бу коронавируһу биэрэллэр дуу диэн биир даҕаны тыыннаахтарын коронавирус суох хайдах даҕаны бу вакцинаттан киһи ыалдьар кыаҕа суох просто частицы коронавируса в частности эти белок С диэни уганнар хайыыллар биэрэллэр этин вакцинаны вакцина Вакцина ылан баран полный курс ааһан да баран син биир билиҥҥи повышенная готовность бэриллэн турар кэмигэр син биир профилактическай мероприятиелар тутта сылдьыахтааххын, ол аата мааскаҕын антисептигинэн туттан күүскэ туттулла сылдьыахтаах мас элбэх иирдээх сиргэ массовай мероприятиелар иһин буолар буоллах барар буоллаххына маҕаһыыҥҥа онно манна барарга син биир мааскаҕын кэтэ сылдьыахтаах. Вакцина ыллахпына мааска кэппэппин диэн оннук буолуохтаах повышенная готовность син биир бэриллэн турар. Ол иһин вакцина Ылан баран бу отой ыалдьыбаппын диир сыыһа. Бу вакцина, например, гамковиды кытта эпивак корона защищает на 95% диэн. Ол это 95-94 бырыһыанын ыалдьыһыаххун диэн. Но 100% икки бу икки вакцина 100% защищают от тяжелых случаев. Ол ата эн вакциналаах буоллаххына осложненный уонна тяжелой формы ыалдьыбаккын. Ыалдьар да түгэннээх буоллаххына боростой ОРВИ тумуу курдук кыра симптомнаах ыалдьыаххын сөп диэн. Но это редко тоже бывает. Вакцина ылан бараммын самоизоляцияланабын да диэн вопростар киирээччилэр. Вакцина ылбыт киһи самоизоляцияламмат. Иккис бастакы иккис компонент ылар дылы үлэтигэр сылдьыан сөп. То сүрүн уопсайа Билиҥҥи туругунан аан дойду үрдүнэн уопсайа 152 миллионтан тахса киһи ыалдьыбыта бигэргэнэн турар. Сүрүннээн Латинская Америка, ити Юго-Восточная Азия диэки ыалдьаллар. Билигин хаама үрдүк ыарыы тарҕана турар сирдэрэ диэн Индияҕа. Индияҕа күҥҥэ 300 тыһыынча киһи ыалдьар эбит. Онтон 3-4 тыһыынча киһитэ хас күн летальный исход буолар эбит. Бразилияҕа үрдүк ыарыы баар, онно күҥҥэ тыһыынчаттан тахалыы киһи күн аайы өлө турар эбит. Российскай Федерация этэр буоллахпына, уопсайа күн аайы биһиэхэ 8-9 тыһыынча курдук кэриҥҥэ турбута уже ыраатта. Тоҕо диэтэххэ бу биһи эрдэ маннык профилактическай мероприятиялар, ограничениялары киллэрэммит более стабильный соҕус балаһыанньалаах ыдьабыт атын дойдуларга тэҥнээн көрдөхпүнэ, бу туохпар ограничительнай мероприятиялар, профилактика, маска кэтээһинэ, массовай мероприятиялар бобооһуна ин барта үчүгдүк дьайар диэххэ наада бу ыарыы тарҕамматыгар. Республиканы статистиканы этэр буолахото хас неделя аайы бу бу 400-чэ 500-чэ киһи ыалдьара биир случайдар тахса тураллар. Кырдьаҕас дьоннор ыарыылара отой туохтук осложненно ааһаллар. Алтан бестен үө хаастаах дьоннорго хим биир биир икки летальный исходтар хим биир бааллар хахайырыгар. Ол иһин хаастаах дьоннорго бу кэмҥэ хаамай бу бырааһынньыктар кэмнэригэр отой самоизоляцияларын тутуһуохтарын наада. Ил Дархан укааһа сол да действуйдуур, алта миэстэн үөһэ аастаах дьоннор самоизоляцияны күүскэ тутуһуохтарын наада. Уонна дьоннорго нэһилиэнньэҕэ Ньурба олохтоохторугар этиэм этэ, оройуон олохтоохторугар бу бу кэнники сааскы бырааһынньыктарга бу ыарыыбыт үрдээтэ. Ол курдук бу сабаҕаланар этэ, бу респираторнай ыарыылары кытта уонна бу ааскы ыарыыны кытта биир бу ыарыыбыт үрдүөҕэ тэҥҥэ диэн эрдэттэн биллэр этэ. Ол иһин билиҥҥи кэмҥэ бу халлааммыт сылыйан турар кэмигэр профилактическай мероприятиеларгытын күүһүрдүөххүтүн наада, мааскаҕытын, бэчээккэҕитин туохтарга общественнай миэстэлэргэ кэтэ сылдьыаххытын наада. Эдэр дьоннорго этиэм этэ тоһоҕолоон бу аҕа саастаах дьонноргутун харыстааҥ, Кинилэргэ барар-кэлэр буоллаххытына, мааскалаах, бэчээккэлээх киирэн эрэ көрсүөххүтүн наада. Бэйэҕит да билбэккэҕит иһи как переносчик курдук ыдьа-ыдьаххытына бессимптомной форме оннук случайдар элбэхтэр. Уонна здоровай буолуҥ, ыалдьымаҥ, бэйэҕитин көрүнүҥ.